20 ҫул ытла пӗр сукмака такӑрлатса пӗлӳ ҫуртне васкать Алена Юрьевна вӗрентекен. Историпе обществознани предмечӗсен вӑрттӑнлӑхне, ӑслӑлӑхне ачасен чунӗ патне ҫитерес тесе пӗтӗм вӑй-халне парать вӑл. Унсӑр пуҫне ӑста педагог аслӑ классенчи хӗрсемпе каччӑсене укҫа-тенке перекетлӗ усӑ курма е урӑхла каласан финанс пӗлӗвне вӗрентет. Это, мне кажется, самый лучший учитель. Ман шутпа, Алена Юрьевна эпӗ пӗлекен чи лайӑх вӗрентекен. Вӑл вӗрентекен ҫеҫ мар, иккӗмӗш анне те, чӑн-чӑн юлташ та. Эпир унпа вӗренӳ ҫинчен ҫеҫ калаҫмастпӑр, хамӑра кӑсӑклантаракан ыйтусене сӳтсе явма пултаратпӑр. Раҫҫей шайӗнчи наградӑна тивӗҫни мал ӗмӗтлӗ вӗрентекене тата ытларах ҫитӗнӳсем тума хавхалантарать. Сӑмах май, Алена Тимофеева хӑй те тӑтӑшах професси тупӑшӑвӗсенче палӑрать, ӑмӑртусенче те, вӗрентӳ ӗҫӗнче те яланах ҫӗннине шырать. Одним из критериев было и успешное использование дистанционных форм образования. Дистанци формипе ӑнӑҫлӑ усӑ курма пӗлнине те шута илчӗҫ. Манӑн вӗренекенсем ҫак вӗрентӳ йӗркине алла илнине ҫирӗплетекен хут та пур. Чылайӑшӗ инҫет мелпе вӗренесси йывӑр тесе шухӑшлать, анчах та пач ун пек мар. Алена Юрьевна ӗҫре вӗрентекен, килте вара юратнӑ мӑшӑр тата анне. Ырӑ тӗслӗх кӑтартнӑран аслӑ хӗрӗпе ывӑлӗ те унӑн ҫулӗ ҫинех тӑма ӗмӗтленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Надежда Макашина, Павел Ракитин.